Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы шәыдаагалоит. Аԥсны афымца аминистри Урыстәылатәи аспециалистцәеи ахәаԥшит Гал араион аҿы иҟоу аӡхыҽҽатә фымца станциақәа рҭагылазаашьа. Хатә гәаԥхарала арратә операциа ҷыда иалахәыз иҭахаз Феликс Гәазаа Урыстәыла ахада Владимир Путин иусԥҟала ахаҵара аорден ианашьоуп. Аԥсны иаԥҵоуп раԥхьаӡатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе Чачба ифонд. Қырҭтәыла и НАТО-и реизааигәахара Қарҭ аҭакԥхықәра аднаҵоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рганахьала амч ахамырхәаразы. Абри аҩыза аҳәамҭа ҟанаҵеит Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа Женеватәи 64-тәи аиҿцәажәарақәа рышьҭахь. Амч ахархәара шамуа атәы зҳәо аиқәшаҳаҭра аиуристдикциа инақәыршәаны ихарҭәаазароуп ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Афымца аминистр Баҭал Мышәба Урыстәылатәи аспециалистцәа алархәны Гал араион аҿы иҟоу аӡтәы станциақәа ҭиҵаауан. Аилахәыра РусГидро аекспертцәа хәҭа-хәҭала игәарҭоит абетонтә конструкциақәа рмыругақәа. Иҭырҵаауеит иара убас обиектқәа ргидротехникатәи, ргеологиатәи ҷыдарақәа. Агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа ирылахәуп Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәагьы. Уи иалнаршоит Урыстәылатәи рколлегацәа апрактикатә еиԥш атеориатә адыррақәа рыҿҵаара. Хатә гәаԥхарала арратә операциа ҷыдахь ицаны иҭахаз Феликс Гәазаа Џьырхәа ақыҭан иҭаацәеи иареи рнышәынҭрақәа реиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Уи алыршахеит Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко идҵала. Феликс Гәазаа данҭаха ашьҭахь, Урыстәыла ахада Владимир Путин иусԥҟала ахаҵара аорден ианашьоуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Михаил Гәазааи Зоиа Ажьибеи абри аҩнаҭаҿы ирааӡеит 10-ҩык ахшара, ԥшьҩык аҷкәынцәеи хәҩык аҭыԥҳацәеи. Феликс Гәазаа зегьы дреиҵбын. Иара ихәыҷра шықәсқәа зегьы Џьырхәа ақыҭан имҩасит. Згәы цҳа фыруаз, зыԥсадгьыл бзиа избоз дыруаӡәкын ҳәа дыргәалашәоит Феликс дыздыруаз. Урыстәыла, Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыда далахәхарц азы Феликс 2024 шықәса рзы аконтракт инапы аҵыҩны еибашьра дцоит. Дрылан еиуеиԥшым агәыԥқәа, изныкымкәангьы ахәрақәа иоухьан. Аԥсуаа ахьыҟоу акәымкәа, зынӡак абри дара аурысқәа рхала иахьыҟоу, абарҭ аибашьцәа ахьыҟоу, иаҳа передовой ҳәа зырҳәо еиԥш, убарҭ ахьыҟоу убра сҽаласырхәуеит иҳәеит. Дааин абас ҳаиҳәеит, еиҭах дныҳәа-ныԥхьаны ухы гәаҭо егьи анас ҳаилабжьаны абас дықәҳҵеит. Умцан ҳәагьы ҳамҳәеит, дын ҳамҳәеит, игәаҳарахьагьы ҳҭахымхт, ҳамҳәаргьы иара иуӡомызт, ари даныхәыҷыз нахысгьы иара абра аибашьралак ашкол даналгагьы абра абри атеррорист дааит, егьит ҳамни, Латагьы ҳәа абри аныҟаз аибашьра ашьҭахь. Убасҟан, уара дысишьҭоуп, дызбом, ирҭан, иаашьҭихын дцеит иара уахь. Уара абри дабаҟоу, дыжәбамызт, ҳан абра дҳацуп рҳәеит, имуит рҳәеит. Агәы иман. Абарҭ иашьцәа иҭахаз ҳәагьы ианиҳалак игәы ԥжәон. Иҟазшьа, нас, деиҵбын, егьин дрыцҳашьан, идыруан, ҳгәы ҳмихьыр иҭахымызт, аха. Нас абри игәы ӷәӷәан цәгьала, игәы жәлар абри акы дацәшәо, дацәымшәо дыҟан. Арратә операциа ҷыда иалахәыз Феликс Гәазаа шықәсык ааҵуан еиԥш ҩаԥхьа ахәра иоуит. Уи иахҟьаны аибашьратә аҿгьы дҭахоит. Феликс иашьа Гиви иҳәоит иԥсыбаҩ иаразнак ишырмоуз, маҷк аамҭа аныбжьыс ашьҭахь ауп Аԥсныҟа иаагара аналыршахаз. Мшаԥымзазы Феликс Гәазаа Џьырхәа ақыҭан иҭаацәеи иареи анышә ахьамадоу иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Усҟан Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала Феликс Гәазаа данҭаха ашьҭахь ианашьан ахаҵара аорден. Аибашьҩы иҭаацәа рнапаҿы ириҭеит Сергеи Кириенко. Все граждане России очень высоко ценят и благодарны тому, что в это непростое для России время, когда решается вопрос борьбы России за свой суверенитет, за своё место в мире, многие сыны абхазского народа плечом к плечу, так же, как когда-то россияне в 92-93 году воевали за независимость Абхазии. Сегодня сложный момент для России. Граждане Абхазии рядом с нашими бойцами на передовой. Гәазаа рҭаацәара рҭоурых анырзеиҭарҳәа, ирыӡбеит анышәынҭра комплексла аҟаҵара, иаразнак аусурақәагьы хацыркын. Феликс иашьа Гиви иҳәоит, жәаҳәарада ус ианрыдыргала ишақәшаҳаҭхаз, иахьа араҟа аусурақәа хыркәшоуп, иаанхаз аанда аҟаҵара ауп. Абри аҳаҭыр рҳәеит, абри ихьӡала рҳәеит, ҭаҳцәара абра ҳшәыцхраауеит, абри ҟаҳҵоит рҳәеит, азин ҳашәҭ рҳәан. Уара иҟашәҵозар нас, азин зшәаҳамҭои? Иҟаҳҵогьы абри ауп, изыҟаҳҵогьы абри ауп, иҭыхны исзаарышьҭит, абыржәы изыжәбо еиԥш. Изыжәбо ауп, иҟарҵеит, иааргеит, иқәдыргылт, макьанагьы абас инаскьаганы абрахь иацҵаны иҟарҵап ҳәа ауп иҭакны. Ҳгәы иаахәеит ари ҳашьа иеиԥш иҟоу ихьӡ мырӡакәа, нас избар ҳәа, геройны абас дҳаиҭеит, ҳажәла ҭиганы, ҳАԥсны ҭыганы, Урыстәыла ҭыганы, Урыстәыла ҳалдыра иҟаҵаны. Абас иҟарҵаз зегьы даара пату ақәҳҵоит. Ҳахырҳамшьҭыз, аурысцәа, Россиа ҳахырҳамшьҭыз, Урыстәыла, ҳАԥсны ҳахырҳамшьҭыз, рызегьы абас. Гәахәароуп нас, иҟаҵоуп, ижәбо ауп нас, ари ипашәӡа ицырцыруа иҟоуп. Дара залагаз нас, ари ала акәын, аха зҟара аҭоурых ахьыҟоу рҳәан, рызегьы ирылшоз зегьы ҟарҵеит. Уи иара даара аурысцәа иаҳа адгылеит, ара есымша часто исзаауеит, иазҵаауеит, исзасуеит Аҟәа аҟынтәи нас Аԥсны аиҳабырагьы рызегьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа рзаҳәоит, ари ас ацхыраара ду иарҵаз. Феликс Гәазаа иҳаҩсыз ашықәс лаҵарамзазы 42 шықәса дшырҭагылаз Донецктәи Жәлар Республика ахы ақәиҭтәразы имҩаԥысуаз аоперациа ҷыдаҿы дҭахеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Александр Чачба Шервашиӡе икультуратә фонд раԥхьатәи аилатәара. Уи аҿы адунеи зыхьӡ ахыҵәахьоу аҟаза ирҿиаратә ҭынха аиқәырхареи иҩны амузеи аиҿкаареи ирызкыз азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аԥсуа милаҭ рдоуҳатә культура ашьҭыхра зызлагала рацәоу асахьаҭыхҩы, асценограф, асахьаркыратә критик дуӡӡа Александр Чачба Шервашиӡе ирҿиаратә ҭынха аиқәырхареи иахьынӡалшо иусумҭақәа ԥшааны раахәареи хықәкы хадас иамоуп ихьӡ зху акультуратә фонд. Иара академик Виачеслав Чрыгба иаԥшьгарала иаԥҵоуп. Фонд является некоммерческая благотворительная организация. Целью его является собирание наследия Александра Шервашидзе, включая работы художника, а также материалы и документы, имеющие отношение к жизни и творчеству Александра Шервашидзе. Организация работ по исследованию творчества художника, организация проведения конференций, форумов, выставок и иных культурных мероприятий, создание экспертных советов и комиссий, создание информационного ресурса в сети интернет для широкой популяризации и пропаганды творчества художника за пределами Абхазии, осуществление публичного сбора частных пожертвований для направления их на реализацию целей фонда. Работы Чачбы Шервашидзе для нас просто бесценны. На свободном рынке искусств их почти нет. Вторая цель, кроме собирания работ и архивных материалов, касающихся Шервашидзе, это создание дома-музея Александра Чачбы Шервашидзе. Это было мечтой дочери художника. Вот у меня был разговор с министром культуры Дауром Кове по поводу дома-музея и по поводу здания, которое сейчас мы ищем. Будем надеяться, что чем-то это завершится. Аԥсҭазаара амыҟәмабарақәа ирыхҟьаны Аԥсны иаҟәгаз Александр Чачба Шервашиӡе иԥсадгьыл гәакьа агәыбылра еснагь ицын. Уи ус шакәу аршаҳаҭуеит 500 инарзынаԥшуа инапҭыхымҭақәа ҳамҭас раашьҭра. Абри аиқәшәара, аизгара, ареставрациа инарҵауланы узхәыцыр, даара, даара иамҽханакуа рацәоуп, хымԥада, даара ианаамҭаз иаԥшьыжәгеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи анаҩсангьы абри абылра ду иҟалаз аҩсҭаацәа реиԥш, иҳахьхьаз ҳзымхозшәа, ҳахьтәы фондқәа лахьынҵала аибашьра иалҵыз дырҩегьых убри ҳнапала иҳамблыр амуа, рыцҳарас ҳзықәшәазеи? Избан ҳара убри ҳлахьынҵа убыс изыҟалазеи? Абыржәтәи шәеиҿкаара ҭауади-аамысҭеи нас рымацара ракәӡам, анхаҩыжәлар, ашьацқьа злар аԥсуа жәлар зегьы еидкыланы иҟамзи, убарҭ рхаҩаӡараҿы игылаз ҭауади-аамысҭеи ачааи чачааи, убарҭ ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Издыруада, убарҭ иахьатәи ҳҳәынҭқарра ҿыц ашьақәгылараҟны убарҭ рымчи рдоуҳа мцаракызар, џьара акы иҳахәозар, ари ҳҭоурыхоуп, аҭоурых азхьаԥшра. Абри даараӡа сара аперспектива аман сахәаԥшуа, сыхәҭаахьала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. 20-тәи ашәышықәсазы иналукааша асценограф, аԥсуа милаҭтә сахьаҭыхратә ҟазара аира зыхьӡ адҳәалоу Александр Чачба-Шервашиӡе ихаҭара иадҳәалоу аматериалқәа реидкылара ус бзиоуп ҳәа рыԥхьаӡоит аилатәара иалахәыз. Александр Константин-иԥа Чачба ихьӡ зху афонд аԥҵара крызҵазкуа усуп ҳаԥсуа милаҭ культура аизҳараҿы, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аӡбараҿы. Избанзар, ҳара иахьа, ииашаҵәҟьаны, абра шәшалацәажәахьоу еиԥш, иаҳцәыӡит даара крызҵазкуаз ҳаԥсуа милаҭ культура азыҳәан арҿиамҭақәа. Абри афонд, сгәахәуеит сара убри иалнаршоит ҳәа, иахьыҟазаалакгьы Чачба иҭоурых иадҳәалоу, ирҿиара иадҳәалоу, инапкымҭақәа роума, иҩымҭақәа роума, зегьы-зегьы абарҭ рыҭҵаара ԥхьаҟа наукала еиқәыршәаны ҳҭоурых азыҳәан азныжьра. Уи ус имариоу усӡам. Арҿиаҩы иусумҭақәа Париж, Лондон, Ниу-Иорк уҳәа аҟазаратә хыбрақәа рҿы иҟоуп, убасгьы дара ахатә еизгамҭақәа рҿы иуԥылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәыӷба аанҿасырҭақәа реиҭашьақәыргылареи рхаҿра арԥшӡареи иазку апрограмма иацҵоуп. Аԥснытәи аихамҩа адиректор хада Арсоу Ҷыҭанаа излаиҳәо ала, аихамҩа аусзуҩцәа есҽны мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥыргоит. Ҳара ҳҽазаҳшәоит аусурақәа зегьы аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчаразы иҟоу аԥҟаррақәа инарықәыршәаны рынагӡара. Еиҭашьақәыргылатәу ахыбрақәа рсиа еиқәыршәоуп, урҭ ахарџь маҷымкәа ирҭахуп. Афон ҿыцтәи адәыӷба аанҿасырҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа актәи рыхәҭа иалагӡаны аԥенџьырқәа асаркьақәа ҭасахоит, аанҿасырҭа аҵакыра дгьыл аҿгьы аусурақәа мҩаԥгахоит. Иара убас арҽеиратә усурақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭатәи адәыӷба аанҿасырҭаҿгьы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша иԥхарроуп, амҽыша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Уахынла 14-19, ҽынла 22-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.